morning. Haino halam syukur norong na tayani YouTube channel hingga no kayo norong jatuh no kaham tong na hingga dini অনেক দিন পরে তাইসা কয়েকদিন পরে ব্লগ স্টার্ট খাইরিকা hingga norong nai tong di ani video no joyasa hari ba osuar busuk aram chau tung tabagai wang sun to aram ke totra hotri tong tirka pa tini kisa phungai siri basawai naimala ni khom nai thok ngai tong ke bono kisa mati saka ang norong nai bedi na nai thokjaka ani khomno ang belai khe nai thokjaka tai kisa phunwa na nongno jopa abake ngai dui rokom tongo chinara tai kisa tongo jopa obo nai thokjaka ang to norona nai thokja yana nai thokjai no mati so taboka ang mai janani ajuka mai janai mukum tuiso bai tamjani usundu yokjak mukumu yokjak taboka ani sapai abhijan chole tongo sapai abhijan pahaka nogrok lepinai sapai abhijan mar kheno chole tongo taboka nok lepisinai nok lepipeka hingkai kampai ke turtukoi ready sinai bayarinani taboka nogrok lepipai kamra pai kisa turuk pai cereni bagai tim thu tongo tiketong bo kongre manja kunja bono tikung khalina nango ketok turi tongmon pono carina ni engkai iko kisa ke ri cari tunggu gobang mari khai bo mangana khibo candi mama datang di jadi kayak itu dah ang kaisan itu oi dak good girl camakan hingke jungtabu bazar thanai mama bai bazar thanani ready ungjak bobonek excited ungjak nagedi tongna sirungliya hingke jung bazar thanglai chinai sati hunglayo ikli yani uklugo sabobo nang bazar thanai na mama bazar ini nokhor laijak chung buma busa berna hini nokhor mani se bazar phaidi hinoi phone khairi hinjago keta ke thanglai jalai ha wati hapek wati phai tong tutui ma thanglayo okay nongnor thangai nungana jam dogana thangai jungtang dogana sukpai kya dogana supaya chuklai tongo mama bai bin baba ke munu thangnai gayo mon baba jungta kisam dokan na morongnai ara sidi ara sidi ara sidi da A B C D hindi A B C D oh nini bondan boyo si Riprina na ito kamu Oria ke porota abo kata uklok pes Fadia boring hena choklai tongka sinjot जों ताबकसे बाजारनिफ्राय खायदोंगो सारिपुंखा तेते फैलाया हायकेसिन
Nago thain tong na chung. Tini ke chung jagur bahan bai mai chalai na. Desi jagur bahan.